Empezamos con un nuevo video de Minecraft. Quiero que me den muchos likes. Pueden ver que esta es la 0.16.0 build 1 y vamos a jugar. Hoy vamos a tratar, les voy a enseñar un truco. Vamos a poner supervivencia, dificultad, bueno, como soy un hombre, lo pongo así, ponerle truco, infinito, exactamente, a crear el mundo. Y vamos. Como ven, se está construyendo el mundo. Quiero que me dé 50 likes y 25 suscriptores para... Bueno, mira, tienen que entrar a configuración, van para abajo, ven eso que dice truco, pues activan el truco y vayamos. Aquí vamos a poner esto. Vaya, ponte. Ponen, a ver, esta barrita, ponemos ahora ponemos small, fire, val. Así, chicos, como lo ven. Y ahora buscan este loguito, ese, mira, ponen 3, 1, 2, 3. Ya, ahora como pueden ver, así pueden hacer la fogata. Pero tenemos que poner agua ahí abajo. Vamos a poner arena, pero ustedes pueden poner cualquier bloque. Y ya, eso les enseñamos en el video. Ahora vamos a tratar de talar mucha madera. Y vayamos. Ahora vamos a hacer una escalera para abajo para buscar minerales. No para buscar minerales, sino para buscar roca. A ver. No vamos a conseguir tanta porque no queremos alargar el video. Y ya. Ahora tratamos de subir. Vamos a hacernos hacha, espada y pico. Ya. Bueno, chicos, el video ha durado poco. Hago el video hoy en día. Lo vamos a tapar esto, ya me está molestando. Ya no se nota. Bye, chicos. Nos veremos en el próximo video. Era para dar mi presentación. Mi canal se va a llamar Naruto The Gamer. No rechacen mi canal. Por favor, quiero 25 likes para la otra semana. En 2 semanas ¿cómo decirles?
en 2 semanas quiero 20 suscriptores y 50 likes para subir el siguiente video. Ahora vamos a darle una despedida en tercera persona. No está. Si no me recuerdo, está por aquí. Voy a dejarlo aquí.